Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, los rau tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus uas hmov thiab tshua. Nyob rau hnub no kuv zoo siab tau rov qab los ntsib sawv daws nyob rau saum huab cua no. Kuj ntev kawg lawm tsis tau los tawm saum huab cua no los ntsib sawv daws nyob rau saum huab cua saum YouTube. Nyob rau hnub no kuv muaj me ntsis lus xav los ceeb toom rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus kom nej ceev faj qee yam uas cov neeg npaj lub tswv yim los mus ntxias dag kom peb cia li qaug quav, kom peb cia li ua li lawv siab xav thiab lawv yuav muab lub sij hawm, muab lub ua kaj ntawd los mus qees peb nyiaj yam yooj yim. Qhov no nws yog ib qho uas yuam kev loj tshaj plaws na, yog tias nej leej twg ho tau ua mus txoj kev ntawd, kuv tib zoo xav, qee leej qee tus twb muaj hauj lwm zoo tab sis ho tseem xav mus ham las daib phij xej sab nraud thiab. Qhov koj mus ham las daib phij xej sab nraud kuj tsis txwv txiav, tab sis koj yuav tsum ua qhov xoj tham qhov kom yog kev yog cai, tsis txhob mus siv koj lub hlwb dag luag tej yam uas tsis yog, yam uas teb chaws yuav hais tau. Muaj tej txhia ces yog koj dag yam uas tsis txaus ntseeg, yam uas kawg dhau lawm ces yam tsis yam, koj yuav poob koob poob npe los ntawm qhov koj dag, los ntawm qhov koj ntxias luag tej nyiaj. Xws li pom muaj ib co uas yog peb cov Hmoob kiag, Nplog kuv kuj pom pom lawm thiab, tab sis niaj hnub no tshwm sim los rau peb Hmoob lawm. Qhov no nws yog uas ib co lawv mus yuav cov npawb xov tooj uas ib tug 10 phav los yog kim kawg ib tug 50 phav tim tab laj xwb na. Lawv coj los dag tias npawb muaj hmoo no mas lawv ua txuj mus ua saub txhais npawb rau txhua txhua tus mas ib lab tus npawb twb ib lab tus npawb, ib twb tus npawb twb ib twb tus npawb li no. Yog tus npawb ntawd tsis yog koj yuav los ntawm nws ces nws yeej muaj ib qho hais kom koj poob siab, es kom koj cia li tso koj tus npawb ntawd pov tseg, koj los yuav nws tus npawb kim kim coj los siv. Qhov no ces yog nws lub tswv yim, nws lub hlwb ntxias dag peb txhua leej txhua tus nyiaj xwb na. Tom qab uas koj muab rau nws saib tas lawm ces koj yeej poob siab, koj yeej tsis xav yuav koj tus npawb ntawd lawm. Nws yuav hais, koj tus npawb no koj siv mas yuav muaj mob muaj nkeeg nawb, yuav ua rau koj tuag lawm, yuav ua rau koj ntog tsheb lawm. Ntau tsav ntau yam tuaj ces ua rau koj me siab rau koj tus npawb, koj tsis xav siv. Ho koj ho yuav siv txuas mus, vim tias koj tus npawb ntawd muaj qhov mus muaj quas tsav quas yam ntau rau hauv lawm, koj yuav siv txuas mus no los koj tseem yuav poob qaib poob npua poob xyab poob ntawv los mus hlawv cheeb ntxuav koj lub xov tooj koj tus npawb ntawd koj mam tau siv. Ces qhov no ces peb yuav ntseeg ib tug neeg twg, peb yuav tsum xav kom zoo zoo tso. Tam sim no muaj tshwm sim los rau peb cov Hmoob uas yog Hmoob rov qab dag Hmoob lawm thiab na. Yog tias ho raug leej twg no los kuv tsis tau tuav koj lub npe, koj txhob rawm hnyav siab. Yog hnub twg kuv tuav kiag koj lub npe hais tias tus Maiv no, tus Tub no, no mas koj mam li ncaj nraim tuaj hais rau kuv tom tsev. Ho yog kuv tsis tau tuav txog nej lub npe, kuv hais kuam luam xwb no ces raug koj raug tus tod tus tid tus nraud tus nrad no los yus muab xav rov qab rau yus tus kheej tias yus lub hlwb no yus ua puas yog lawm, luag tej thiaj li hais yus. Txoj kev uas nej ua li no na nws yog ib txoj kev uas sib dag nyiag xwb na. Koj xav tau nyiaj xeem koj qhov hauj lwm los yog xeem qhov koj ua liaj ua teb, koj yuav tsum ua lag luam แบบสอบถาม kom yog, kom luag tej txhob thuam tau, luag tej txhob hais tau yus. Hais rau peb ib tsoom Hmoob ceev faj tiag tiag na. Tam sim no muaj tshwm sim los rau peb cov Hmoob lawm. Yom, nej lub hlwb xav li cas? Txoj kev nrhiav nyiaj muaj ntau yam, ua cas nej ho tsis ua? Ces nej ho yuav siv tej lub tswv yim kawg qias los mus ua kom teb chaws hais tau nej. Yog ho raug leej twg lawm, txhob siv lub tswv yim mus ntxias dag luag tej. Los noog paug rau kuv pob ntseg, kuv zam txim tau, tab sis txhob mus dag luag tej ntxiv lawm. Txoj kev no yog ib txoj uas tsis zoo, tsis yog txoj kev nrhiav nyiaj uas ncaj ncees nyob rau hauv qab ntuj no. Es nej txhob lam mus ua saub txhais npawb xov tooj rau tus ub tus no, es kom lawv poob siab lawv cia li tig los mus yuav koj cov npawb xov tooj uas kim kim, tug xya yim xees, tug lab tawm, tug 2 lab, tug 5 lab, hu, tsis muaj txoj kev. Li ntawd los ntsib sawv daws nyob rau hnub no xaus li no xwb. Es thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ceev faj nraim cov neeg uas ua saub cuav los mus txhais lus, txhais npawb xov tooj kom lwm tus poob siab na, ceev faj tiag tiag. Nplog kuj ib yam li na. Nplog kuj muaj ib co siv lub hlwb dag li ntawd thiab. Los txog qhov no lub sij hawm kuj tas lawm thiab, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv nrog rau lub xyoo tshiab no. Ua tsaug ntau.